Куславккара триатлон енӗпе Раҫҫей Кубокӗ иртрӗ. Ӑмӑртура республикӑри тата ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсене палӑртрӗҫ. Триатлон чи йывӑр спорт енӗсенчен пӗри шутланать. Ӑна 2000-мӗш ҫулта Олимп вӑййисен программине кӗртнӗ. Чӑваш Енре те вӑл самай аталаннӑ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ триатлон енӗпе Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту Куславккара иртет. Кӑҫал кунта 15 регионтан килнӗ 250 ытла спортсмен тупӑшрӗ. Пирӗншӗн ҫак соревновани Кубок триатлона российский масштабра ирттерни Куславккашӑн питӗ пысӑк значение иметь тӑвать. Мӗншӗн тесен пирӗн Куславкка халӑхӗ ҫакӑн соревнованисене кайса кураймасть, а эпир ирттеретпӗр хамӑр вырӑнта ҫак соревнованисене именно российского уровня. И ҫак вид спорта заниматься эпир питӗ шанатпӑр, что ҫак вид спортпа заниматься тума пуҫлаҫ ытларах ачасем пирӗн Козловский районта. И ашшӗ-амӑшӗ те пулӑшать пуль тетпӗр ҫак вида аталантарма. Чи малтан старта 12 ҫултан кӗҫӗнреххисем тухрӗҫ. Вӗсем 500 метр шывра ишрӗҫ, 2 ҫухрӑм велосипедпа тата ҫуран чупрӗҫ. Ҫак дистанцине чи малтан Шупашкарти Роман Минеев парӑнтарчӗ. Унӑн вӑхӑчӗ 13 минут. Йӗркелӳҫӗсем малти вырӑнсене йышӑннӑ спортсменсене ҫеҫ мар, финиша тухма вӑй-хӑват ҫитерекенсене те медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Раҫҫей Кубокне ҫӗнсе илессишӗн вара чӑн-чӑн профессионалсем тупӑшрӗҫ. Хӗрарӑмсен те, арҫынсен те пӗр трасса, 750 метр шывра ишмелле, велосипедпа 20 ҫухрӑм тата чупса 5 ҫухрӑм парӑнтармалла. Питӗр спортсменӗ Антон Пономарев ҫак дистанцине пӗрремӗш, 56 минут та 33 ҫеккунтра тухрӗ. Хӗрарӑмсенчен чи хӑвӑртраххи Тюмень облаҫӗнчи Маргарита Овсянникова пулчӗ. Чӑваш спортсменӗсем те пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш шкулӗнче вӗренекен Елизавета Зайцева триатлонӑн виҫӗ енӗпе ӑмӑртса ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вячеслав Ильин.